Báiyain, Ruáingar bútore ze hodún maincé Kiristan din accept gorér bóli hoór, e Kiristan íinor zoriya añárar ze eggúa yar agor lidar accíl Muhíbbulla, ibá boro córom faiyé Donald Trumpor muúntu. Cúde yían noó, e hotá yíanor zoriya Dhaktor Zakir Naik foijjonto Indunesiyar hókumot adde zedúkkun Islamik eskolar ókkol asé, moulovi sáb, háfes sáb, zeén tará dinor ham goré, ítararé foijjonto Dhaktor Zakir Naike córom diyé dé cúde eggúa Ruáingalla bóliyoré. Báiyain, aziya topikkuá kintu boro important topik. Aññí onoráre yiánna rikuwes gorím dé bídiyowaré céyar goríyoré hár uggúa fren, hár uggúa bái boináinde e meséjsan faiyóre uñcíyar afán céyar maro. 2019 Julai añárar ze eggúa Ruáingar lidar accíl Muhíbbulla, ibá Amerikar mazé giíl. Donald Trumpor zobanar mazé, é sulor mazé president accíl dé Amerikar Donald Trump. Ekká Ruáinga issú loiyóre Muhíbbulla kintu USA mazé, yáni Amerikar mazé zai faijjé dé yían kintu eddhoilla mikká sailé bicí namor hotá yá. Mogor é zagar mazé zaiyóre Muhíbbulla ekkán boro córom faiyé. Allah beceraré Jonnatol Ferdusor mazé rakók, zeén tará yágguar añte hasér manúic accíl, ítarattú kintu onorá fúni faribá hotá yían. Donald Trumpor loiyóre miting ónor fore Donald Trumpe tuáñra Ruáinga zati, Ruáinga ethnicity, population hodún asé, íin beggúnor ekkán list maiggé Donald Trumpe hattú, Muhíbbullattú. É sulor mazé Donald Trumporé Muhíbbullaye list diyé dé ér bútore Kiristan ze hodún Ruáinga asé, íinor list noó de. Akír é sulor mazé list zettót noó de, Donald Trumpe list yían saiyóre hoódde Muhíbbullare, Mister Muhíbbulla, mamala ki Bangladecór rifuzi kemfor mazé úde Ruáinga asé dé néki, rifuzi, oinno honó zati nái? Eén zettót fusár loiyé Muhíbbulla báiye ki hoiyé, ói úde Ruáinga asé dé. É sulor mazé Donald Trumporé hone kúitta diyé hone hobó, ná agottú lóti zane yíano hoói nofári. É sulor mazé Donald Trumpe hoódde, noó, ére Ruáinga Kiristan asé. Sóiya báiyain ókkol, boro ekkán búl óigil goi dé besarattú. Añárar díkka simpol manúic hísafe, zeén néki añára yar age Ruáinga kemfor mazé Ruáinga Kiristan asé dé añára foijjonto biccác nozaitam. Ze sulor mazé YouTube, Google, Twitteror mazé sáic goijjí, tói tarfor dekídde Ruáinga kemfor mazé Kiristan asé, Ruáinga Kiristan. Yíaiyó Muhíbbullaye honó Ruáingar ére Kiristan asé dé yían hoói nofaré. Tói akír Donald Trumpe hoódde ki ére Ruáinga Kiristan asé. Tói Muhíbbulla ekkán Donald Trumpor muúntu ocórmida óil. Yíanttú 2 bosór age, yáni 10 Epril 2017 mazé, yíanttú kissú hom 8 bosór age eriya. Uggúa Ruáingar fua zar nam óilde Muhámmod Junaid. Indunesiyar mazé Dhaktor Zakir Naike uggúa lekcar gorér, waás mehfilor cokol loiyóre. É sulor mazé uggúa Ruáingar fua zar nam Junaid hoiyóre Dhaktor Zakir Naikottú zaiyóre súal fusár loddé ki, añár nam óilde Muhámmod Junaid, aññí foóila uggúa musúlman accílam, ehón non musúlim óigiyói, yáni atheist óigiyói. I am from Myanmar and my name is Junaid. And Doctor Zakir Naik, I am non-Muslim, sir. I was Muslim before, but I don't believe in religion anymore. Atheist ó manúic ibáre hoó, zennúaye honó Allaré, naúzubillah min zalik, Allah namane, Allaré biccác nogoré, íbaré hoóde atheist, yáni kafer. Ibáye Dhaktor Zakir Naikottú kuwaiccén gorédde ki, duniyar elóm motafek, political science motafek, religion hoiyóre honó lofzó nái. I have been studying political science, so from my political perspective, what I learned is that religion actually come from culture plus traditions and also some sort of social norms. E motafek honó dórmo nái, eén hoiyóre Dhaktor Zakir Naikottú kuwaiccén goijjé. Tói last last bídiyor 6 minit foijjonto lekcaror fore Dhaktor Zakir Naik e Junaid hoóde fua íbaré boro ekkán córom diyé. Zeén néki Dhaktor Zakir Naike hoitó saádde ki duniyair mazé beggúnottú aré Islam dórmo asé dé, musúlman asé dé dec yían óilde Indunesiya. Indunesiya mazé foijjonto eilla dinottú eddúr duré giyé dé hoóde manúic asé dé yían aññí hoóde hoói nofári. Añárar ze hodún dini toblik dórmor essóle dé hodún manúic asé, ítarallá bóliyoré, fura musúlmanollá bóliyoré boro ekkán hoóde córmor hotá. Is that Indonesia, being a country which has 88% Muslims, I find that many of them are very proud to come on the microphone and say, "I was a Muslim, now I am atheist, I have left my religion." It's a shame. Tuñí aziya eggúa musúlman óiyoré, asimbir mazé Alla namaniyoré tuñí kafér óigila goi de, yián aró tuñí estecor mazé aiyóre, maikorofónor muúntu aiyóre hoódde ki, aññí eggúa non musúlim hoiyóre hoódde, yián añárálla bóliyoré bicí córmor hotá. Ze decór mazé 100 maincór bútore 88 zon zodi musúlman ódde óile, é decór mazé tuáñrár eilla rasta árai félaiyé de, din árai félaiyé de, eilla musúlman asé de yián bicí córmor hotá. Tói akír é hotá yián Dhaktor Zakir Naike fúniyoré zeén córom di faijjé, eén córom diyé. Yiántu lóti añára Ruáinggalla bóli ekkán namó hóraf ói aigiyé. Ruáinggar bútore úde Kiriscén kobul gorédde éilla noó din. Bólke eilla yó asé de, Alla hoóde íba namaniyoré atheist or mazé foóñser goi de. Tóile báf ó báiyain ókkol, aijkal añára kintúk social media ze súlor mazé átair, tóile éilla maincór information íin faidde. Onorá zodi YouTube or mazé nam yiánoré search goródde óile, tuwódde óile, Muhammad Junaid asks from Doctor Zakir Naik. Úde yián zodi YouTube or mazé onorá search goródde óile, tóile Dhaktor Zakir Naik edde Junaid loiyóre zeggúa munazara óiye video íba faiba. Ei video íba YouTube ottú hone hone search goijjó, hone hone tuaiyó, yián añár comment or mazé onorá lekíba bóliyoré, mention goríba bóliyoré acá gorí. Yián loiyóre aññí buzí farim de onorá video íbattu ki cíki faijjó de yián. Tóile añárálla bóliyoré yián asóle boro ekkán córmor hotá. Fottí uggúa Ruáingga musulmanolla bóliyoré. Din nosiniyoré hoikká hoikká zaiyóre dúc marer goi. Yián ekkán boro mistake or hotá. Báiyain, añára Isa alaihissalamoré namani de noó. Añára Isa alaihissalamoré mani. Mogor añára Hozorot Isa alaihissalamoré hoilla hoiyóre namani? Íba Allar fua hoiyóre namani. Hozorot Isa alaihissalam, ibá Alla hoiyóre, nauzubillah min zalek, éng hoiyóre namani. Ibáye biyaramola ókkolóre, ocúkka manúic ókkolóre nize baze thík goijjé hoiyé dé yíanoré yó añára namani. É hotá yían kintú bídiyor kilík yíanottú onorá ót faiba. Itarár hotá óilde ki, Isa alaihissalam uggúa Kúda, Isa alaihissalam uggúa biyaramoré thík goróiya, Isa alaihissalam uggúa Allar fua, Isa alaihissalame añáráre banaiyé ín hoitó saádde, mogor iín bilkúl thík noó. Báiyain, e duniyair mazé añára ze hodún manúic así, honó nobi ók, honó pegambor ók, hár uggúa insán iín óilde mohúluk, hálek óilde úde Alla. Añára mohúluke zodi nizoré nize Kúda dáwa gorídde óile, tóile íba nobir duc noó. Nobiye nógoré dé ham ekkánoré insáne gorédde. Añára yiáno mani dé Hozorot Isa alaihissalam Allar uggúa bicí azím pegambor. Mogor yíanor mani yián noó dé íba Allar fua. Íbaye insán ókkolóre foida goijjé dé. Báiyain, yá kempór mazé eilla ze hodún mamala asé, zeén tará Kiriscén din accept gorér bóli hoór, ítararé kintú añára zodi sóoñlitó saái dé óile, añáráttu kissú kissú bicí bála ham goríyoré ítararé dahá foribóu. Zeén néki hodún hodún manúic eén asé dé rasta árai féle. Éi rasta ára dé manúic íinoré añáráttu sóiyi rastar mazé zaiyóre rasta siné fán kintú foñt dahái diya foré. Yá añáráttu yó kintú éilla gorá foribóu dé yá. Taráre bála bála mocuwara ókkol diya foribóu dinor cómmonde. Añáráttu ítararé bus ókkol diya foribóu. E duniyai hoóde yián 60 bosóijja, 70 bosóijja zindigi. Yiánor mazé kissú nái. Mogor akérotor mazé zaiyóre Allar muúntu tíya foribóu dé yián huá foribóu. Tói tarfor nizor koum oinno ekkán zagar mazé théng nodibóu dé yá. Duniyair mazé duwá dórmo asé, ze dórmoré kintú elómdar ókkolé micínari dórmo ín hoiyé. Missionary religion. Kiriscén adde Islam, iín missionary religion kiyólla hoó ín hoilé, zeén néki añárár musúlman báiyain ókkolóttu zeto oto musúlman baráibar, musúlman wáibar acá táke, musúlman banaibár acá táke Kiriscénottú yó éilla. Kiriscéne yó saádde ítarar Kiriscénor zeggúa dórmo manoiya asé íba barók, zeggúa ítarar dórmo asé íba bóddo ók. Étolla e dórmo dunúare duniyair elómdare ki hoiyé? Missionary religion, yáni moksús ola dórmo. Eré kissú kissú maincóre, kissú kissú báiyaindóre tui Kiriscén éng hoilé mottor guccá ói zagói. Mogor yían ekkán kintú bódda búl. Agottú añáráttu buzá foribóu dé Kiriscén kiyóre hoó dé yían. Zeén néki tuñí zodi honóggua Kiriscénottú zodi question goródde óile, Kiriscénottú zodi fusár loódde óile, Kiriscén haré hoó dé yían. É sulor mazé Kiriscén íbaye tuáñre zuab dibou dé ki, ze honóggua insán Hozorot Isa alaihissalamoré mane, íbaré hoóde Kiristan. E tulona loiyóre kintu añára saitó gile añára ki Hozorot Isa alaihissalamoré namani néki? Añára mani. Mogor ki mani de? Añára Hozorot Isa alaihissalamoré Allar uggúa bicí barík pegambor hoiyóre mani de, Allar fuadde Allah hoiyóre mani de no. Tóile eré kissú kissú maincé hoóde motafek añára Kiristan hoilé mottor fólana musolmanottú giyói, fólanottú iman neeli giyói. Kiristan uibáre hoó ze maincé Hozorot Isa alaihissalamoré mane. Báiyain, añárár ze hodún bái boináin ókkol asé, rasta nosiniyóre, búl rasta baiyóre uçér goi de. Añáráttu yián bicí córmor hotá. Tuñí añár dháke edúkkun muftí, molana, kari sáb, moloi sáb, bála manúic tónor fore itará rasta nosiniyóre arekkán rastar mazé zargói de yián ítarar golti no, añárár golti. Toi étolla Allaye súra Ale Imranor mazé ki hoiyé, añár nozdik beggúnottuáre ze eggúa hañsór dórmo asé, ibá óilde Islam en hoiyé de yá. Islam hoóde yían sóiyi rasta de. Añár hotá ki tuáñra dec duniyair mazé dekór, duniyair mazé becbák insán dórmo bodoliyóre ze eggúa dórmot aiyér, íba óilde Islamor mazé aiyér de. Islam zodi éilla bodda noóito, Islam hoóde yían zodi sóiyi dórmo noóito, edúkkun manúic oinna dórmo bodoli, nizor nizor dórmo bodoli Islam din kiyólla kobul goittó? Tóile aññí onorá beggúnoré yián rikuwes goríyum de, ze báiyain de e goltigán gorór, nobuzíyoré arekkánor mazé fol marór, ítara ekká báfi sinti saiyó. Tuáñra goródde yían ki? Tuáñrar zoriya hodúkkun koumor bodnam ódde yían. Acá gorí onorá e bídiyo ibáyo buzí faijjó bóliyoré. Assalamu alaikum.